Aro chiklo niphai throksi arni anerlo porphai 12 apor pen Nilip BJP Mandal Committee methang asai hem along Nilip along kadokave 359 Prista Pramukh do-an atum aphan Krungsang Amei kepadopon mate election ahut arpu kachepek ateng thang kasiksak avedetji aphansi Krungsang Amei lapen siki kipi ajai mek dengpon. Labangso amei along kadokave polling 25 page in-charge chenang chetongdun. Labangso ahut BJP Local Committee ameiphu kongchungbang, Shakti Kendra in-charge Morcha ameiphu kongchungbang lapen karyakarta atum ongdung chetongdun rinti. Labangso amei kacharipon abang Nilip BJP Mandal Committee ameiphu Bapuram Teron pensi sai do-an mei chepahemphupon alohi pachinipon BJP Mandal Committee kongchungbang ahin pen pachiniponlo. Laso ahut Nilip MAC Pabitra Rongpi chetongdunsi mei along lamthe kejai ke ilitum kedamtang ason thakthaksi non kevangji abangphu kilik ahut ta chepahai nangpo lapen Nilip along BJP klembarim akimi aban aro roni puke ave nangji. BJP te BJP lo, kaprek ke avelo puta pherangke athengno MAC ahin pen thanpon. KSA meiphu barim Bijoy Bey lapen kaningje ateng ke ilitum Nilip along lapen Karbi Anglong atok ano ta pachingthur nangji pulote non ephong ta BJP aphansi pahai nangpo lapen non ephong ke Nilip MAC constituency pen neli ta non amat ticket hangdunbomlo puta pachiniponthu. Laso ahut Nilip BLCC Chairman Vinson Ronghang, Mohon Singh Teron, Mary Teronpi, kaprek kaprek bang 300 sose chetongdunsi mei kejut ahut BJP jindabad pahai nang pu hangtaramsi mei pajutpon. Chokihola pen Philip Tisso, report TK News. Ne pini ning arongpiklo, dak BJP Nilip Mondol office along, dak page in-charge mate Prista Pramukh alangtum more than 350 a-members atum nangchetongdun pen. Itum kevangji MAC kilik aphan dak isi kechedang mate chethan chenung melo nangchetongdun. Lasi kadokave page in-charge abangphu bangphi atum pen dak nang an alam chethan chimumlo. Chethan chimum along dak kevangji MAC kilik aphan itum isi kechedang alam lapen dak song pangtang aphan itum chethan chimum ponlo. Lapen ke ke-ongdung jitu a-votes pen kevangji arni jitu BJP asong aphan kepahai aphan itum dak chesiklo. Lapen ke kaprek kaprek alam ason thakthaksi itum jitu Karbi Anglong jihetu amar Honorable CM Doctor Tuliram Ronghang, jeneko tekhet ekta able leadership, tekhet leading loi pelai jitu Karbi Anglong totha NC Hills-or ba Hills area-r karone উন্নতিৰ শিখৰত যেনেকৈ তেখেতে লৈ গৈছে, সেই এক্সাম্পলবিলাক কথাও আমি ইয়াত পাতিছোঁ। আৰু ডক্টৰ নুমল মমিন যেনেকৈ one of the best যিটো MLA আমাৰ in the history of Karbi Anglong ever, তেখেতৰ কথাও আমি এটা আইডল হিচাপে লৈ আজি আমাৰ পৃষ্ঠা প্ৰমুখ যিটো মেম্বাৰ্ছসকলৰ পৰা আমি কথা পাতিছোঁ। আৰু অনাগত দিনবোৰত যিটো নিলিবৰ কাৰণে উন্নতিৰ শিখৰটো আমি কেনেকৈ লৈ যাব পাৰোঁ, সেই আৰু বিজেপিত আমি কেনেকৈ এটা বিপুল ভোটত আমি জিকাই ল'ব পাৰোঁ, তাৰ সেই সকলো কথাবিলাক আমি চালি জাৰি কৰি আজি আমাৰ ডিছকাশ্যন আজি ইয়াত কৰিবলৈ আমি সক্ষম। Sir, la Nilip BJP roni kedo jangring pu aphuthak ke ko-an ahok, sir? BJP roni ke ave. Nilip along ke BJP ke BJP lo, ladak akimi aban ave. Itum ke BJP lo, BJP party amuka amuka pu ke ave. Abarim lapen akimi pu ya ke ave. Abarim akimi ave, itum ke BJP ke isivet lo. Lasi aphrang pen ta lason ke ave lapen non anta ave, BJP ke, BJP te BJP lo, lapen BJP along ke lason akimi ta ho, lapen abarim ta ho lason ke ave. Irrigation scheme ningkan pho plengdet aphi pusita non puta mesen avarsai rat aphan thekpon longle. Rat kaningri lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Deithor police station angkang Thedong Vosaru Rongpi arong along Congress sorkar charibom pen non an BJP sorkar charidet aphi sitame non BJP sorkar charibom ahut contractor aphan paklemlo. Bonsita repairing asai kedengponthu ahut sitame ningkan pho plengdet apor pusitame mesen avarsai rat aphan akeme angthek avelang asonsi thekponlong. Anparta non barla apor nangkele kheti sai chetikiji aphan hidi langsok kecho-eji aphan mesen avarsai avedet asonsi chetongnang. Lasi bangso along adai kematlo lapen rat aphan kopilo non apor kemathaponji pusi havar arat atum pathanpon. Deihori pen Amos Ingti, TK News. Lumding atovar kilometer 24 Dili Terang arong Sodar Kro arje dingklui pen keso cholonglok ajok kidney lapen liver henotanglo pusi doctor atum than puta ahem asor atum nangpachinidun. Kesodet Sodar Kro aphan keso kelangji aphan Diphu Medical College alongsi se langponbom. Bonta tangka kadure pen ajok alanglitum kesung thektik. Lasi ning keme abangphu atum nelipo keso kelangji aphan nangcherapdun tha pusi asopo akleng pen choningripon. Lapen ning keme KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang aphanta kerapdunji aphansi choningri padopon. Kesodet Sodar Kro asopo akleng amen Babu Singh Kro, contact number 7637855978, SBI account number 31358801764, IFSC code SBIN0001170 lapen Lumbajong local EM Ratan Teron aphan sitame asap sovet pusitame keso kachelangji aphan nangrap nangji pusi choningripon. Diphu pen Ram Teron, TK News. Akeso abangphu abangke Sodar Kro lapen neli abangke asopo akleng iklo. Lasi laso akeso abangke liver problem do, kidney problem do, sugar do. Laso apotsi nelitum abangke kachelangji aphan sungdetlo. Lapen Karbi Anglong arlo keplang kephi atum dopik, lason atum ta aning keme atum nangkacherapdunji aphan neli account number dolo, mobile number along nang contact lote neliphan detail alam neliphan nangchingki long-ikpo. Dalamara Community Hall ahem along pini Duarbagori BJP aparty klembang do-an Mandal Committee, Booth Committee, Yuva Morcha lapen Mahila Morcha keklem bangphu bangphi atum do-an chingrum ponsi sikjit alamthe chingki chingvai pon amei paman pon. Pini sikjit alamthe kachethan pon lake BJP aparty Central Committee, State lapen District Committee atum a-direction ateng pen a-polling tin along isi page in charge seng pon pen non kevangji election aphan muluk aphai mate BJP aparty amuluk kachepangthek pon aphai kelong ponji aphansi labangso a-page in charge bangphu ingvai ponsi selam pon nangpo pusi chingki chingvai pon. Lapen Mondol President Sonaram Singnar pherangke atum karju ahut nangkethandun atengke Duarbagori constituency along BJP aparty ticket majok abangphu le longdun sita BJP aparty alongsi cherap chetodunpo lapen pahaidunpo pusi ningje pon. Labangso amei along Duarbagori constituency BJP keklembang Mondol Committee President Sonaram Singnar, Daniel Terang Secretary atum pensi mei chari pon. Aluhi aman pen VDC Chairman Sarkoi Rongphar, KLNLF meiphu P Dili, KPLT Chairman Ran Rongpi, lapen non ticket kehangdunbom Hun Phangcho, Town Committee Chairman Mongol Sing Terang, lapen kaprek kaprek BJP party klembang atum chetongdun. Kohora pen Resa Ingti, TK News. Bang, kemudian la non keklem pen antar bom, tiga ilang ningkan pon bom, tinde keklem pon lason kaprek te, kachingpur atum lason kedeng kali dun. Nelitum BJP asong pen abangke nanglitum theklong. Labangke acher sota mane aphi na thuke chiru delo. Development abostu ke. Neli ke labangso sorkar dunde ako pensi Duarbagori along ke kecheng pen 2014 pen pini an neli klemlo. BJP a-agenda labangke aphrangsi ke Karbi Anglong atok anu mi pajitang elang nang kajitang adim si onglo. Tangte adim ta solar lelo, la non nelitum klem pibomlo. Labang isi lo. Lapen de adon tin le latrine toilet chetang nangji pra ke chetang adim si onglo, kele le dolang pu itam hala survey kechokche apot. PMAY adon tin chetang nangji, labang sitame hala 2011 aningkan kachetang an ke ilitum halaso ahut a-list along kedo an ke non tangpon, non last phase isi lo. Additional along abang ke hala keduk kelak lake party pu pinlo, keduk lo pute lake longvek nang. Labangso ta ilitum along labangso sorkar along labang ke kepithik tang dolo, so ateng labang ke itum BJP sorkar abang ke komane ahem klem pilo patangtedet. Pusitame nelitum ahin pen, nanglitum pen nangjongdun noi. Hala ke so ahem ketangtedet kosonlo pute nelitum kosonsi ketangtedet ma. Hala ke klem pidam abang pen ahem hem pu pen nelitum mata ladak abang ke do alam do pulo tangte nelitum BDO aphan sita complain pipo nelitum pen sitame. Lasi kachingthur avarsai along abang ke labangso a-BJP asorkar abang ke neli ketheklong ateng pulo tangte non amat ningkan pho along sitame ilitum BJP asorkar keklem kedam labangso abang ke kedamtang ko-an ma keklem labangso abang ke nelitum ke non keklem si achitim abang ke halaso ahut klemlo, achitim si nelitum keklem pidet. Labang ke Roton Ingti adin dolong nangvanpilo ta patang thekthe, aso hala Congress ahut atangka chichodet amat halabangso adolong patang thekthe. Kumnerkep adolong non nelitum BJP adin si patang pi-etlo. La nanglitum ta theklo. Lake halaso ahut ke Roton Ingti ta kachipindak puta pu nangkoklo ba ka alangli ahok ta ahoklo, alangli adin si, Congress adin si ilitum bang apirthe, mane ho konane waste tang ho konane ne kepon ya dolong kapatang thekthe. Hala Diphu adolong along nanglitum theklong. Halaso adolong along abatai batai nanglitum ta ahut pen media atum ta huri damsai sai lason ta dolo. Seta halaso adolong along ta tangte tangte sitame non nelitum BJP asorkar nanglelo. Nanglitum lang-etlo non abangke nanglitum teroi longlo labangso adolong ta. Dongjem pen chenglo, pini Borjan along nilongthom pen chenglo, ha Kohora an sitame alanglitum keklem patang un-e akam an ke nelitum BJP asorkar si patang pi. Lasi non nelitum PMAY ta ketangte jongsi dolang, nelitum la non BJP asor. Program abangke ladak Duarbagori nelitum BJP ason pen electoral roll along isi isi a-page do, a-page tin in charge do, lasi bang pho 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 kehangsi. Laso along nelitum labangso a-page in charge Sonmilon pulo, labangso abangke laso amei along abang nelitum along. Penang an nelitum labangso BJP ason pen Duarbagori along chepatedunji pu akematha abangphu atum aphan ta nelitum hangponlo. Lasi nelitum along bangphli nangchetong seta non kachibom abang. Nang pini akenangsot dokok masi nangchetong. Tapi pini abangke nelitum abangke la electoral roll along a-page tin along in charge atum aphan akam pacheklem peme thekji aphansi nelitum labangso amei pini pu. Acha, ante la non ticket kehangdun abangke bang pho do. Laso angbong nanglitum hoi la jitu Mondol Committee hoi pen kosonsi matha bono komat ticket kelong abang aling along cherapdunji lasonsi pine ma mande koson ma? Laso abang thantha. La abangke nelitum Mondol Committee pen alam abangke lake ticket hanglo. Alanglitum majok along ta nelitum labangso a-BJP asong along kecherap do-an atum abangke alangliphansi klempipo. Acha. Kelongji abangke nelitum ta pu thekthe. Nelitum BJP asong along ke lason ticket kehang angbong ta longlok tahai. Hanghe aphan ta mane aphan nang select det ta pachathe. La abangke nelitum BJP asong along abangke neli non le theklong kali. Athe Numal Momin ticket kelonglok ke kehangdun ahut ke nelitum angbong along le pin bang hang ason pen na nangjoklo mat pahai nang. Lasi BJP along abangke lason alam ta do apotsi la abangke ticket majok le long oi. Pini labangso kachetong a-leader do-an ta alangtum ta chechaklo. Lake majok le ticket long seta itum klempi rapet nang pusi pini amei along nelitum chepate. Lake sir, nanglitum la Duarbagori angkang si jasemet la opposition party atum aphan lason kaphere, lason a-party do kan? Nelitum ke pini apor ke Duarbagori along kaprek a-party aphan, majok a-party aphan ta phere meme adim ave. Congress aphansi matha hikhiklo. Tame Congress leader do-an ta MAC non kithibom MAC alongsi leader do-an ta dunbom. Nanglitum theklong Congress klembom, klembang pulo. Rensing Teron, a-president si klemvek abang. Lason atum hal, jongsi nelitum asong along vangrong pulo tangte Congress aphansi nelitum abangke asap o matha hikhik do. Sitame alanglitum ta nelitum along ke acherso ta nangche-contest dunde non abangke. Lapen de akimi APHLC do, AICC ta alangtum candidate abang dorepji. Seta nelitum along acherso ta nangchepatedun, nangchejok, ladak abangke nelitum along nangchepatedun unji pu, nelitum along nangke-un unji pu angthek. Majok a-party ta theklongle. Majok le ticket long sitame la. Nilip angkang Aru achiklo niphai 7 arni Nilip Press Club lapen Chokihola PWD Subdivision achokomar atum chelang rappetsi kaphere meme Ingsu Arhang kangram thektik anampi PWD IB ahem along anuttin ku nopak chevansi kapangthir asai keklempon. Bangso asai jasemet Nilip Press Club mate thihek pen NPC asong kapangtangji lapen Nilip arlo, Nilip arat akeduk kesung along jasemet karjapdun thip pen kacherap kachetodunverji aphanta angthek chepaklangponlo. Pini bangso asai Nilip Press Club amaiphu Samson Ingti, chunbang Sonjit Kro atum pen japonsi cherapdun. Treasurer Biren Hanse lapen Office Secretary Robinson Terang, VP Kolomsing Teron, Assistant Secretary Peter Teron, Joysing Teron, Philip Tisso, Anilson Rongphar lapen NPC abidisar Elison Timung atum pensi sai klemponlo. Labangso asai along Chokihola PWD Subdivision UDA mate Upper Division Assistant Mohon Hanse pen setame ardi nangpidunsi cherap chetodun pen sai keklem mesen me-et pen pachunponlonglo. Bonta isi Nilip Press Club pen kapachini mate Chokihola PWD Subdivision UDA Mohon Hanse pen jasemet kachiningripon lake KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen PWD in-charge Horen Sing Bey, local MAC Pobitro Rongpi setame non amat MAC kilik aphrang labangso Chokihola PWD asai hem along kaheno do-an setame puthot prapjin pen repairing thuji aphanta choningriponthu. Lapen labangso PWD asai hem jongsi KAAC pen nangchelangdun pen nang repairing pithu pulote Nilip arat atum alanglitum aphan ning kangsam pen akachoro ansose pajirthuji puta NPC a-convener Ellison Timung pen pachinipon. Chokihola pen Philip Tisso, TK News. Press Club lapen ke PWD Subdivision Road ni. Road. Chokihola. Chelangpet pen pini Chokihola PWD Road Subdivision angkang along mate PWD Subdivision Road adung, office adung along PWD IB do, labangso IB kedamtang ASDC Autonomous Council cheraikom ahutsi labangso IB ke nangdolo. Puvoiphit sitame labangso IB Nilip along, bikhekkoi ke Nilip MAC homosti along mesen IB ave puke kadokave political party atum ta pubom, lapen organization atum ta pubom. Sitame IB abangke existing IB do, sitame labangso IB abangke langlet abang ave. Autonomous Council pen sitame repairing theklongle, lapen department pen sitame repairing theklongle. Lasi pini labangso IB lapu-an kepajutkok ke kedamtang ilitum along dak Nilip MAC homosti along PHE subdivision dolo, halabangso subdivision ta public, social organization, political organization, lapen ke student organization sitame, any organization sitame, labangso sorkar pen Nilip along pachingthur nang, sorkar pen Nilip along mame tor vang vang adoji, lapen belek belek a-program aphan sitame dak nangke-en doji, Autonomous Council chari atum sitame kethe ding atum sitame Chokihola mate Nilip along nangkehumri doji. Lason sang pakok pakak adim hubidha ave. Labangso hubidha kedo sitame pini thekdam longlo, lasonsi plangdet. Lasi pini labangso PWD IB, PWD Subdivision Road atum pen, NPC atum pen, mate Nilip Press Club atum pen chelangsi pini labangso kepangthir asai angdeng enponlo. Lasi labangso asai angdeng enpondet pen nelitum non pini labangso hong chatai pen Karbi Anglong Autonomous Council, Doctor Tuliram Ronghang, lapen lason athaksi PWD in charge Srijut Horen Sing Bey, alangliphan sitame nelitum labangso ahong thikup pen nelitum choningrilo je 25 nong Nilip MAC constituency along sitame PWD mesen IB, thirlong IB do, lasi labangso IB repairing lote labangso IB sitame ilitum biohar pon longlang lapen la-ansose thirlong langpo, la-ansose mesen pen labangso IB sitame biohar pon longbomjilang pusi nelitum pini labangso angdeng ke anamlo lapen nelitum labangso kachiningri sitame nanglitum prapjin pen before election labangso asai angdeng sitame nangtum dengponpo pusi nelitum. Chokihola media person akorte atum lason sai kethe angdeng social work nangklempi apot, lasi kadokave akorte atum aphan neli Chokihola subdivision hoi, PWD subdivision hoi pen suri suri kachoro pajirlo. Kardom. এইটো IB, Chokihola subdivisionত। IBটো এতিয়া মানুহ নাই, এইটো কাৰণে IBটো এতিয়া গোটেই ভাঙি চিঙি মানে গিলাচ চিলাচ ভাঙি নাই, ব্যৱহাৰ হোৱা নাই। আৰু মানুহ থাকিলে ভাল, ব্যৱহাৰ পাতি হ'ব লাগে, কৰিব লাগে, ভাল হ'ব লাগে। এতিয়া আৰু যদি পাৰে ৰিপেয়াৰিং চিপেয়াৰিং কৰিব লাগিব, ৰিপেয়াৰিং কৰি ভালকৈ থাকিব লাগিব। আৰু আমি এতিয়া চবেই কাম কৰা PWD আৰু গাঁৱৰ এইবিলাক মিলাই আমি এতিয়া চফা অভিযান চলালোঁ। আৰু এতিয়া চফা তফা কৰি এতিয়া ভাল লাগিছে।